Il était une fois, dans les vastes plaines dorées de la savane africaine, un phacochère nommé Kasongo, aussi redouté que respecté. Avec ses défenses courbées comme des crocs de dragon et sa crinière hérissée de guerrier, il marchait comme un roi sans couronne. Aucun animal n'osait se mettre en travers de son chemin. Un jour, alors que l'aube peignait le ciel de nuances rosées, Kasongo se réveilla avec une humeur terrible. Une horde de singes braillards avait passé la nuit à jouer près de sa tanière, jetant des fruits et criant comme des déments. « Je vais leur montrer qui est le maître ici !» grogna-t-il, ses petits yeux brillants de colère. Il fonça à travers la savane, renversant des buissons épineux et effrayant les antilopes qui bondirent dans toutes les directions. Les zèbres, terrifiés, galopaient en zigzagant pour éviter ces charges furieuses. Les buffles eux-mêmes, pourtant réputés pour leur courage, s'écartaient prudemment à son passage. Mais Kasongo n'en avait pas fini. Il se dressa devant le grand baobab où les singes faisaient toujours leur vacarme. « Descendez d'ici, tas de farceurs, ou je fais tomber cet arbre moi-même » rugit-il. Les singes éclatèrent de rire. L'un d'eux, un vieux mâle nommé Jimby, se moqua bruyamment. « Tu crois vraiment qu'un phacochère peut faire tomber un baobab? Va donc grignoter des racines !» Kasongo, furieux, gratta le sol avec ses sabots et, dans une explosion de poussière, chargea contre l'arbre avec une force incroyable. Le sol trembla sous l'impact. Les singes, pris de panique, sautèrent de branche en branche pour fuir ce déchaînement de puissance. « D'accord, d'accord, on s'en va !» cria Jimby en se balançant d'une branche. Kasongo, satisfait, souffla bruyamment et secoua sa crinière. Depuis ce jour, plus aucun singe n'osa importuner Kasongo. La savane avait retrouvé son calme, et le phacochère continua à régner comme le maître incontesté des plaines. Dans les vastes plaines dorées de la savane africaine, où le soleil embrassait chaque feuille d'herbe et chaque rocher poussiéreux, vivait Kasongo, un majestueux phacochère connu pour sa force redoutable et son courage légendaire. Les bêtes de la savane avaient appris à respecter ce seigneur des plaines, mais les singes, malicieux et impertinents, refusaient de se plier à cet état de fait. Kasongo était grand et robuste, ses défenses pointues scintillaient sous la lumière du soleil. Sa peau rugueuse portait les marques des combats passés, mais il se tenait toujours droit, fier et imposant. Il régnait sur les terres ouvertes avec sagesse, évitant les conflits inutiles, mais se montrant impitoyable lorsqu'on menaçait la paix de la savane. Les singes, quant à eux, vivaient dans les grands baobabs bordant une rivière sinueuse. Leur vie était une suite incessante de jeux, de grimaces et de plaisanteries souvent douteuses. Leur chef, un vieux macaque du nom de Bombo, était particulièrement espiègle. Bombo n'avait jamais vraiment pris Kasongo au sérieux. Pour lui, le phacochère était un vieux grincheux bon à embêter. Un jour, alors que le soleil se couchait dans un éclat de couleurs flamboyantes, Bombo et sa bande eurent une idée farfelue. Ils décidèrent de jouer un tour à Kasongo. Se faufilant discrètement dans les hautes herbes, ils attendirent que le phacochère s'assoupisse près de son point d'eau favori. Quand Kasongo ferma les yeux, les singes se mirent à pousser des cris stridents et à lancer des noix et des fruits secs sur lui. Réveillé en sursaut, Kasongo poussa un grognement terrifiant qui fit fuir les oiseaux perchés dans les arbres voisins. Les singes éclatèrent de rire en voyant sa mine éberluée. Mais ce jour-là, Bombo avait fait une grave erreur. Il avait sous-estimé la colère de Kasongo. Le lendemain matin, Kasongo se leva avec une résolution ferme. Il savait que pour ramener la paix dans la savane, il devait agir de manière décisive. Il marcha jusqu'à la rivière où les singes se réjouissaient encore de leur farce. « Bombo !» appela Kasongo d'une voix grave qui fit vibrer l'air. « Viens ici et affronte-moi si tu oses. » Les singes cessèrent de jouer et regardèrent leur chef avec inquiétude. Bombo, bien que surpris par le ton menaçant du phacochère, ne voulut pas perdre la face devant sa troupe. « Eh bien, Kasongo, que veux-tu » demanda Bombo avec une fausse bravoure. « Vous avez troublé la paix de la savane. Aujourd'hui, cela prend fin. Soit tu reconnais ton tort et promets de ne plus jamais importuner qui que ce soit, soit tu devras m'affronter. » Les singes, réalisant que la situation devenait sérieuse, se réfugièrent dans les branches les plus hautes. Bombo, pris au piège par son propre orgueil, n'avait pas d'autre choix que d'accepter le défi. Le combat fut épique. Bombo, agile et rapide, tentait de bondir sur le dos de Kasongo, mais le phacochère était précis et puissant. D'un coup de défense bien placé, il fit valser Bombo dans les airs.